Ikot yun dyan, kuya, oh. Sige, abante. Ito, oh. Dito, liko nyo rito, oh. U-turn tayo dyan, sige. Go, dito, U-turn, go. Oh. Tama, yan, ikaw lang, ikaw lang. Sige, tama, tama yun. Yan, yan, sige. Hindi, mali, yung isa. Sige, go, go. Tama, liliko yan, sige, ikaw lang, sige, go. Sige. Yan, sige. Lumiliko tayo. Hindi, liliko yan, i-U-turn yan, sige, go. Babalik na tayo eh. O, diba? Nakakuha mo na. Ako pa? Sige pa, ikaw pa rin, iikot eh. Joaquin. Oh. Diba? Kanina si Joaquin. Kasi gumanon tayo, eto naman, paikot naman ganun. Ikaw naman. Ulan. Go!